Aku takut lah. Belah kau pun risau. Ha? Yim. Hai. Kiu, kiu. Om Kam. Kiu, okay. Yeah. Kiu, yeah. Yeah. Kiu, kiu. Kiu, kiu. Kiu, kiu. Kiu, kiu. Hai. Pegang ketik aku. Hai. Masad. Ah, masaj. Yeah, masaj. Ah, jangan masaj. Jangan masaj. Ciao. Ah, ni berat. Ni kelinya. Dia bunyi-bunyi. Oh, stay. Okay, kawan. Ah, cuma apa? Lim. Jam. Ih, kelinya aku. Good girl. Hand. Good girl.